Rwy'n datgan trwy hyn bod y cynulliad hwn ar agor. Alan Curtis, yn rhinwedd yr awdurdod a ymddiriedwyd am fy swyddogaeth i, yr wyf yn eich derbyn i radd anrhydedd meistr mewn gwyddoniaeth Prifysgol Abertawe. Anghethro, mae'n bleser gennym gyffroeno eich hir yn gaiswyr sydd wedi gymhwyso ar gyfer dyfynadau Prifysgol Abertawe. Llongyfarchiadau i chi gyd. Rydym yn falch iawn o'ch cyflwyniadau a hoffem achub ar y cyfle hwn i gydnabod rôl ffrindiau ac yn enwedig teuluoedd wrth eich cefnogi yn ystod eich amser yn y brifysgol. Barchedig graddedigion, mwynhewch y sermoni hon. Caffliwch, graddiwch yr unrhyw, chi a haiddwch eich heddiw. Rwy'n datgan trwy hyn bod y cynulliad hwn ar ben.